Analizamos la barba y empezamos cortando siempre desde la patilla y utilizando los contornos como guía para dar la forma que queremos. Así creamos la estructura. Después de eso, de fuera a adentro, vamos poco a poco quitando densidad y así como si fuera un arbusto, vamos dándole la forma que queremos. Cogemos nuestra toallita caliente y la utilizamos para relajar los músculos faciales y hacer que el afeitado sea mejor, más placentero para el cliente y más efectivo para nosotros. Fíjate cómo con un simple perfilado, con un recorte de barba y una barba de longitud intermedia se ha quedado excelente.